Chronicles pahnina bung 25. Amazia inlal thu. Amazia chu ro a rêl ṭan chun kum 25 a upa a na, Jerusalema chun kum 29 ro a rêl a, a nu hming chu Jehoadan, Jerusalem mi a nih. Chun Lalpa mithmua thil indik chu a thaw a, amiruokchu demkai lo chu ni lovin, Lalpa chu ama ta dinga sukdet a ni phing chun hieng hi a hung na, a pa lal thattu a siehlawhai kha a that tawl a, nisienlakhawm an nauhai chu a that naw a, Lalpa thupêk anga Mosie lekhabua dâna ziek anga a thaw lem ta a. Nauhai ta dingin pahai chu thi naw ni hai a, nauhai chu pahai ta dingin thi bawk naw ni hai. Amiruokchu mi tin mani suolna senga ding chun thi lem an tih, tiin. Chu naw khawm Amazia chun Juda mihai chu a ko khawm a, Juda le Benjamin chia mi po pohai chu za pâwl hotu hnuoia dâm, sâng pâwl hotu hnuoia dâm, an pahnam ang peiin an inumtir a, kum 20 le a chungtieng po chu a tiem a, phaw le fei hmang thei, indo dinga fe suok thei ṭhiu le mi thlang suok ngat 300,000 an um a. Chun tangka talent 100-in Israel rama inthawkin mi huoisen 100,000 a ruoi bawk a. Nisienlakhawm Pathien mi a kuomah a hung a, Aw Lalpa, Israel sipaihai hi nanga ruolin fe ve naw raw hai se. Israelhai kuoma chun Lalpa chu a um si naw a, a nih, Ephraim thlahai po po le hin. Nisienlakhawm in fe suok a ni hrim hrim chun huoi takin thaw la, indonaa chun va hrât rawh. Hmêlmahai hmaa chun Pathien chun suktlâwm a ti che. Pathien chun ṭhangpui ding che ding le peithla dingin thilthawtheina a nei si a, a ta. Chun Amazia chun Pathien mi kuoma chun, An leh Israel sipaihai kuoma tangka talent 100 ka lo pêk ta chu iengtin am thaw ei ti leh, a ta. Chun Pathien mi chun, Hi nêka tam khawm hi pe ding chein Lalpa chu a thei a nih, tiin a dawn a. Chun Amazia chun Ephraima inthawka a kuoma sipai hunghai kha an in tienga fe nawk el dingin a ṭhe thlâk a. Chuongchun Judahai chunga chun an lungsen chu nasatakin a chawk ta a, lungsen ṭium tak chun in an inlawi nawk ta a. Chun Amazia chu an sukhnuoi a, a mihai chu a ṭhuoi suok a, chi ruoma chun a fe ta a. Chun Seir thlahai 10,000 ro chu a hang hne ta a. Chun midang 10,000 bawk chu Juda thlahai chun a hringin an ṭhuoi a, lungpui sipa chun an hung ṭhuoi a. Chuongchun lungpui sipa inthawk chun an peithlâk a, an rêng chun an kawihawp vawng el tawl ta a. Chun sipai pâwla mihai chu indo dinga ama le fe lo dinga Amazia chun a tirkîrhai khan Samaria inthawka Beth-horon chenin Judai ram khawpuihai chu an hang rûn a, mi 3000 an that a, râllâk sum tam tak an lâk bawk a. Chun hieng hi a hung na, Amazia chu Edom mihai thata a hung kîr hnung chun Seir thlahai pathien chu a hung lâk a, a pathien ni dingin a sie a, an hmaa chun a kûn a, a kuoma chun rimtuihai a raw ta a. Chuleiin chun Lalpa lungsen chu Amazia chunga chun a hung chawk ta a, a kuoma chun zâwlnei a tir a, a kuomah, I kuta inthawka an mihai ngei khawm sanhim thei si lo mipuihai pathienhai chu iengdinga i zawng am a na, a ta. Chun ama le an inbiek zing lai chun lal chun a kuomah, Lal khâwnbawlhaia kan siem che am a nih? Fimkhur rawh, iengdingin am thatin um i ta, a ta. Chun zâwlnei chu an sûm a, Ka thurâwn chu i poisa naw a, hi thil hi i thaw leiin Pathien chun suksiet a tum che a ni hi ti ka hriet a nih, a ta. Chun Judai ram lal Amazia chun thurâwn a lâk a, Israel lal Jehu naupa Jehoahaz naupa Joas kuomah mi a tir a, Hung ta, hmaisan ngeia hang inen ei tih, tiin. Chun Israel ram lal Joas chun Judai ram lal Amazia kuoma chun mi a tir a, Lebanona hlingbukin, Lebanona sidar thingkawla mi tirin, I naunu kha ka naupa nuhmei dingin pe rawh, tiin. Chu Lebanon ramsahai chu an hung a, hlingbuk chu an chil thluk ta a. A ni lu, Edom chu ka hang hne a, i ta, i lungrilin uong dingin a a dawm sâng che a ni hi. I inah um ṭawk ṭawk el rawh, i sietna ding chu chawk suok ṭâl diem nîng a tih, nang tlung i ta, nang ngei chu. Chun nangma le chun Judai ram chu tlu bawk a tih, a ta. Amiruokchu Amazia chun a ngai chuong naw a, a hmêlmahai kuta a pêk theina dinga Pathienin a thaw a nih. Edom pathienhai an lo zawng ta lei khan. Chuongchun Israel ram lal Joas chu a hang fe a, Judai rama Beth-semesa chun ama le Judai ram lal Amazia chu hmaisan ngeia chun an inen ta a. Israel hmaa chun Judai chan chu a se nawk zuol ta a, mi tin chu mani puon ina seng an tlânse ta a. Chun Israel ram lal Joas chu chun Jehoahaz naupa, Joas naupa, Judai ram lal Amazia chu Beth-semesa chun a man a, Jerusalema chun a hung ṭhuoi a, Ephraim tienga daikawtkhâra inthawka a kila daikawtkhâr chen tawng 400 zet Jerusalem kul chu a vuok chim a. Chun Obed-edom le Pathien ina rângkachak le tangkaruo le bûr le bêlhai po po, lal ina ro thil hluhai le inremna salhai le chun a lâk a, Samaria chun a kîr ta a. Chun Israel lal Jehoahaz naupa Joas thi hnung chun Juda lal Joas naupa Amazia chu kum 15 a la dam a. Chun Amazia thilthaw danghai, a hmasa le nuhnunghai khawm chu ngai ta, Israel le Juda lalhai lekhabua chun ziek a ni naw am a nih? Chun Amazia chu Lalpa zuinaa inthawka an her hmang china khan chu Jerusalem chun ama chunga phirrukna an siem a, Lakis tieng chun an tlânse a. Amiruokchu Lakis tieng chun mi an tir pei a, chutaka chun an that ta a. Chun a ruong chu sakawr chungah an hung lâk a, a thlatuhai lai David khawpuia chun an phûm ta a.